Bonjour à toutes et à tous, je vous retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo test. Enfin, test plus déballage parce que test, ça servira pas à grand chose. En fait, dans mes déplacements, j'ai besoin d'un switch des fois dans mes déplacements quand on est plusieurs collègues à se brancher donc sur le même réseau, d'avoir besoin d'un switch pour pouvoir démultiplier en fait les prises RJ. Pour que tout le monde puisse se brancher. Donc j'ai cherché un peu sur internet et j'ai retrouvé donc ce switch en fait qui comporte donc 8 ports Ethernet, donc jusqu'à 8, ce qui est plutôt pas mal et qui est pas du tout cher, donc je suis assez content. En fait c'est un modèle, donc c'est un switch de chez D-Link. D-Link, donc c'est un peu les leaders on va dire, D-Link, TP-Link et tout ça. Et c'est le modèle GO-SW8E, hein, ce switch. Qu'est-ce qu'on trouve sur la boîte? Donc, on retrouve un peu les caractéristiques, le nom, les trucs, bon bref. Plug and play, silence, voilà, silencieux. On peut connecter, enfin tu peux connecter toi aussi jusqu'à 8 PC dessus. Donc là on retrouve un peu les caractéristiques ici. Ethernet, donc 802.3, catégorie 5, les dimensions en fait du switch. Il supporte donc la norme IEEE 802.3 AZ énergie, enfin bref. Ça c'est du charbien un peu pour moi, hein, pour tout vous dire, hein, donc je suis pas trop informaticien non plus. Il a une garantie de 2 ans. Donc qu'est-ce qu'on retrouve dans le package? Donc le switch, un guide et le chargeur. Derrière, donc on voit un peu comment ça peut fonctionner. Donc vous branchez ça sur le modem, voyez, et après à partir du modem on peut donc brancher une console de jeu, ordinateur et puis ordinateur fixe, ordinateur portable, console et tout ça. Le débit, ça doit être noté normalement. Voilà, 1 gigabit je crois. Voilà, pour moi ça me suffit largement, hein, par rapport à l'utilisation que je fais. Vous voyez, 100 par 10 mégabits. Switch 8 ports 100 sur 10 mégabits. Donc c'est bien ça. Et là, qu'est-ce qu'on retrouve? Easy install, donc installation facile. Donc branchez ça sur une prise RJ ou sur votre box. Et puis après c'est parti. Sur la partie haute, donc D-Link Go. Et sur la partie basse, c'est un peu le code et tout ça. Voilà. Alors on va l'ouvrir, ce que j'ai jamais ouvert encore. Hop. C'est chiant leur truc. Hop. Ah, c'est pénible le scotch là. Oh, j'ai pas d'ongle en plus. C'est un peu pénible quand même. On va réussir à l'avoir quand même. Il va pas me faire la misère quand même. Voilà. Hop. Voilà. Alors, qu'est-ce qu'on retrouve à l'intérieur? Toute la doc de chez D-Link. Quick installation guide en anglais. Donc, tout est en anglais, bien sûr. Voilà, s'il y a d'autres langues. Installation du produit, si, autant pour moi, il y a bien du français, vous voyez ici. Installation du produit, internet, routeur, bon, c'est pas très dur, hein. Donc là, c'est la garantie. Et la conformité donc européenne du produit. Alors, on trouve le switch qui est tout petit. Voyez, qui est blanc, qui est beau. Avec le nouveau logo D-Link. Donc là, ça clignote quand c'est branché, bien sûr. Ça, c'est la LED allumage. Et puis les 8 ports. Donc là, c'est pour le brancher. C'est pour brancher l'alimentation. Derrière,
Donc vous avez une entrée et puis, enfin les branchements, les 8 branchements, pardon. Il y en a une qui va servir bien sûr d'entrée et les autres de sortie. Sinon, bah, rien de particulier, vous voyez, c'est tout petit, c'est tout compact, donc c'est parfait. Hop. Bon, le plastique, je ne vais pas l'enlever, donc... Et derrière, qu'est-ce que je trouve? Ben, le chargeur qui est fourni avec, européen bien sûr. T-Link ici, voilà. On va zoomer un peu sur le chargeur, comme vous pouvez le voir ici. Donc c'est un chargeur 0,55 ampères. Voilà. Voilà, donc vous pouvez retrouver ce produit en vente sur les boutiques en ligne, internet chez nous. Moi je l'ai pris sur Amazon pour même pas 10 euros. Pour tout vous dire, il est à 7 euros, donc c'est un très très bon produit. Donc voilà, j'espère que la vidéo vous a plu, j'espère que la qualité de la vidéo aussi, est-ce que j'ai changé de caméscope, donc j'espère qu'elle est meilleure. Hop, on va remettre ça comme ça proprement. N'hésitez pas surtout à vous abonner à ma chaîne, à mettre donc un pouce bleu sur la vidéo, donc partagez-la sur les réseaux sociaux. Et puis moi je vous dis à très vite, je vous retrouve très vite pour une nouvelle vidéo test d'un nouveau produit high-tech. Allez, à très vite.